si je te demande la couleur de l'écologie, tu me réponds Le violet? mais non, le vert. Bonjour. Mais ça n'a pas toujours été le cas. La signification du vert, elle a évolué au fil des cultures et des époques. Et ça, c'est pas moi qui le dis, c'est l'historien Michel Pastoureau qui a carrément écrit un bouquin entier sur cette couleur. En Occident, le vert a été longtemps associé au poison, à l'instabilité et au diable. Sympa. Tout change au 19e siècle, l'urbanisation et l'industrialisation créent chez les citadins une envie de retour à la campagne. Il faut se mettre au vert. Oh, c'est vrai? Le vert, qui est la couleur de la chlorophylle et donc des plantes, devient la couleur de la nature. Mais elle n'est pas encore associée à l'écologie politique. En 1970, par exemple, à l'occasion de la première journée de la Terre, la plupart des logos contiennent du bleu. Pourquoi le bleu? Parce que la société de l'époque, elle est marquée par les premières photos de la planète vue de l'espace, qui apparaît donc bleu. Et aussi parce que le bleu symbolise l'eau et le ciel, tous deux pollués par l'homme. À peu près à la même époque, les deux Américains Ron Cobb et Jack Shepherd imaginent ce drapeau vert et jaune pour représenter l'écologie. Puis des activistes écolos baptisent leur bateau Greenpeace, paix verte en français, qui deviendra plus tard le nom de leur organisation. Et coup de bol, le vert n'est utilisé par aucune grande famille politique, à la différence du rouge ou du blanc. C'est génial. Aujourd'hui, les deux sont liés au point que les partis écologistes s'appellent les Verts, qu'on parle de greenwashing ou de croissance verte, et que